Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire de Pluche, le doudou préféré. Depuis qu'il était petit, Barnabé ne se séparait jamais de Pluche, son lapin blanc en peluche. Pluche avait beaucoup servi à sécher les larmes de Barnabé avec ses longues oreilles, à essuyer son nez avec sa petite queue ronde, à dormir contre lui les nuits d'orage. Pluche le lapin était un lapin formidable. Il avait une odeur délicieuse, une odeur de complicité, une odeur de course échevelée dans l'herbe, de rire et de caresses. Mais un soir, le papa de Barnabé aperçut Pluche affalé au pied du vieux fauteuil où il aimait lire le journal. Il le trouva vraiment trop calamiteux et le jeta sur le panier de linge sale, le recouvrit de 3 vieilles chemises chiffonnées. Pluche avait du mal à respirer. Il espérait que Barnabé viendrait vite le chercher, mais Barnabé appela et chercha son lapin sans pouvoir le trouver. La maman de Barnabé mit le linge à laver dans la grosse machine. Il fut mouillé, savonné, rincé. Il tourna, se cogna et dégringola. Il y passa un très mauvais moment. Il avait terriblement mal au cœur quand enfin tout cela s'arrêta. La maman de Barnabé l'accrocha sur le fil avec des pinces à linge, au milieu des chemises, des mouchoirs et des serviettes. Cela faisait un peu mal aux oreilles de Pluche. Mais le lendemain, Pluche était toujours humide, car il avait beaucoup de poils. Alors, la maman de Barnabé le sécha avec son séchoir à cheveux. Pluche avait l'air flambant neuf, mais Barnabé ne le reconnut pas. Ce n'était plus son Pluche à l'odeur d'herbe et de pommes vertes. Pluche était triste, et Barnabé aussi. Alors Barnabé habilla Pluche de son vieux pyjama, avant de le glisser au fond de son lit pour qu'il retrouve l'odeur de la nuit. Il versa même sur l'oreille de Pluche 3 gouttes du parfum de maman. Puis il le lança en l'air, le rattrapa par une oreille et le jeta sur son lit. Pluche était tout ébouriffé. Il souriait à Barnabé et Barnabé était heureux. Il embrassa Pluche, le serra tout contre son cœur, le reconnut sa bonne odeur d'autrefois, celle qu'il aimait. Alors, au creux de l'oreiller, ils se blottirent l'un contre l'autre et s'endormirent enfin apaisés. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.